Anya laki din! Mapan ka manen agara daw, numalpas ka amangan Agusto. Ay, wala nang. Aguray tamang mga anak pailaan. Nagbayag kamot ngamin amang mangan anak ko. Jak pa'y nga rudmat nabsog nanang. Maala nga rod, darasam ti agbusog. Kalpasan na, agpalpa ka, tamapan kanton agara daw. Wala nang. Naskan nga agbusogak, tapno napigsaak nga agarado. Ay katuan na anak ko. Imbaglakit din tamay baon ka nga agarado. Di anak ni Mari ilang, di na may baon nga agarado. Tasadot, di anak na. Di laagin inom, ti muna nga aramidan. Ni ka di Julio ti dakdakamaten yaw nanang. Wan, sadot day jay. Saan mo atultuladan, Wan? Kanayon na nga uyawon dayjay. Kanayon na adilawon ti kinadakkel ko kano a tao. Baybay amlatan anak ko no niya ti ibagbaga na. Isumater aramidak nanang. Jak makiap-apakan ko na. Uray kanayon na kapabainan. Nasaya at mat nga rod anak ko. Kasta tinasingpet a tao. Sa di numanan ti papanam si Kahulyo. Mapanak nita store ni Tata Sindong. Mapan ka man sumukmunan iti arak. Anya pa ngay. Amuya may ngagkapsot ti bagay no jak sumok mo. Ayawan mo, Julio. Ati mo pa'y tay anak ni Mari Turia ani Agusto. Ay, di naman ni kumpara iti dayjay. Asobra apito. Ngam kurang awalaw. Oray kasta ti bagbagam kenkwana, tananak nakam ngam sika. Limpyo wakatao nanang. Dayjay ngay. At kurkurang na. Sika lang ti mangibagbaga nga dakurkurang na. Nice, sikamit ti lumabas. At kurkurang na. Anya kumamit nga iti kurang ko. Kurang ti utek mo. Apay, makitkitam ay ati utek ko ta ibaga makurang. Talaga asaan ka makahuawat Kasanaw, kita da kurkurang mo. Sige, panawan ka pa'y. Tamapanak agarado. Awan matlat sirbi ti bagbagam. Ala, aggagit ka. Sana balay, tanagdakkel mo't tabagay mga agaradaw. Siguro, may sakaldero ngayon na po itikang kanam niya. Uray tain na po'y mimot kininanang ko tikan ka na. Saan nyo mat ngayon na po'y? Ha? Ay nagloko da ito nga da kurkurang nan. Mapan ka malangan agaradaw. Pay ganas din makisawagin ka. Takasanaw, kita da kurkurang mo. Sikamot gahan di agsaksak do diti bombaan na gusto. Wen, napintas adayana. Sumakdo ka kadimay. Wan, awan pagdigos ko, iso nga umayak mamot sumakdo. Ala, iyig mo dito'y day tatimbam, ta siya akong timang karga. Alaman nga rod, agyaman na ka, Agusto. Awan anyaman na, napintas adayana. Numapnok da ito'y, itulod kan ije balayo. Takaasi ka no si katimangawit. Nadagsan da ito'y. Ay, oray sa anan, kabalakmat nga awitan. Ang mga nor-urayan ni nanang mo ti sakdom. Asidaglaang matibalayo apang ituludakken ka napintas adayana. Saan nakasapulan ni nanang? Saan mat nga agdardaras nga agluto? Alaman lang nga. Talaga na kasingsingpot ka, Agusto. Hi, Diana. Si kamot gayam di masabat ko. Anya ka diti bagam, Julio. Awan mo't kit di. Awan mat gayam. Sige, labsan ka nga rod. Ay, mabit lang, Diana. Sa dino ka diti papanam? Ken anya day ta awit mo. Patupat day toy. Itad ko kini Agusto. Nagswerte mo tinda ya kurang apito. Sobra awalaw. Tauray la sagutan pa'y. Anya akurang apito. Sobra awalo nga ibagbagam. Kitag pa'y sumay. Ada kurkurang dayjay nga gusto. Apay, san mo amad lang? Sikat ada kurkurang na. Gaputa sadot ka. Ni Agusto, kat nagagat, managtulong pa'y. Panawan ka man langan.
Day tala agdilaw iti padam at tao ti aramidam. Ngam saan mo mat nga mo adilawan ti bagem. Ha! Ay, mabit man lang. Sobra apito kurang awalaw. Apay ka day. Anya ti naramid ni Diana di balayaw. Apay ang nagbayag mo ti jay tay. Kay, nakisarsarita Apay, sipsiputam ka di ni napintas a Diana. Anya, napintas sa Diana ko nam. Katun ta nagpintas met nga ro di ti panagkitak. Kursunadak ni Diana. Anya, panagkunam ka day, kayat na ka day jay. Kayat nak apay kit di nasaan. Ini kan naktupay iti patupat. Siyak ti kayat ni Diana. San kit asika nga dakurkurang na. Ha? Apay nga rod, asyak tinang tedan na iti patupat. Saan na sika? Wala, tamo na arawit ka. Kita mo ngamin kit nagdakkel tabagay. No sika kumati kayat na. Di sika kumati ng tedan na. Ha? Kita tabagim. Kaslasaan ka amang mangan. Maasyan kumakan ka. No sika ti kayat na. Di na kayat alumok magak. Kayat na siksiyak ka no. Iso asa na siya tinang tidan na iti patupat. No di kat sika, takas laba ka tabagim. Amo na arawit ka. Kasta? Iso bay. Ha? Damagak tuman kan napintas a Diana no agpaiso day ta ibagbagam? Naimbagmat ta nagsabat ta dito'y dalan napintas a Diana. Adda ko madamagag. Anya day ta gusto? Apay gayam nga inikan na kiti patupat napintas a Diana. Inikan ka, gaputa na kasingsingpat ka kanyak. Kanay nakatultulungan no kasta ang makita mo adar aramidak. Day talaang, di makagapo? Ha? Anya, piti kahit mo nga ibagak ang makagapo aya? Kunang amin ni Julio, iso nga inikanak taamom arawatak. Dayjay manan a Julio? Saan mo apat-pat yan ti ibagbaga dayjay inuulbod ti ibagbaga na? No kasta, kay kayat nak ngam ni Julio. Adayo akay kayat ka Oh, yes! Yay! Kunang amin ni Julio, iso kano ti kayat mo. Saan ka tasyak? Oo, pagan anok mo't ngay dayjay. Kasano nga tanga armon ni Diana, nanang? Anya, panagkunam kat kayat na ka dayjay. Asino ngay ti mangayat ken ka, kat sadot ka mo. Ni nanang may, nalabas mo na ita ako na ayaw kanya ka. Kaslamot sandak nga anak. Nalaing ti babae itan nga agpili iti lalaki. An-anwan na ka ni Diana nga, kat awan mo't sirbem. Tulungan da mang gidi nanang. No kasano nga armon ni Diana? Ay saus, awan lat mo kon, akayat na ka dayjay. Nanang, panagkunayo. Kayat nak nga tani napintas a Diana. No ibagak nga agasawa kami. Apay, kayat mo ni Diana. Kayat ko launay, nanang. Ay, agaram ka pa'y nga umuna, anak ko. Kasanungay ti agaram. Ay, kat ibagam ti marikrik na Ibagam nga agayat ka kenkwana. Kat urayam ti sungbat na, no adamat panagayat na ken ka. Kastagayam ti agaram. Apay, nakasagana ka na maadaan iti pamilya. Maadaan iti anak. Kasta ka diti kaya ti asawon, nanang. Uwan kabailam ka di abyagan ti pamilyam no kas pangarigan. Nagagatak mo't, nanang. No kaya't naklakid din ni Diana. Amin to nga ibagana tong palag. Ay na, anak ko, talaga nga agayat kan.
Madandanagan ak manong isko. Nay, taapay magturya. Agayat samot ni Agusto. Ay, kadi ka nasaya at Anya, itikas jay akasasaad na. Kabailan na nga tati ang pamilya. ay kad no naggagad na niya ka nakak. Apay kiti na di nakabailan. Wala, nga masapul mo't nga ibagbaga ti aramiden na numaminsan. Naglimpyon to na niya ay no mga asawa. Nga tama nong, Ay na, patyan na kading kao. Adon ti amamok akasta ti kasasaad da. Ngam idi nag-asawa daan ay sos naglimpyo da. Ay ngam, aguray ka man. Sino ayat ti nakariknaan ti ka nakakiti ayat? ni Diana manong. Anya? Isumit lagay ang makanayon ko ang makita at tultulungan na ni Diana. Tunggal makita na nga daw awitan ni Diana. Ah? Kasta ka di manong? Wen, No kasta. Adamat nga rod bukod a diskarte dyan anak ko. Isumat lagaya makumkumpurmi matit itad ni Diana kenkwana. taduad dan tuman oras ka. Umayak man ni balayaw. Takasaritak man, tika na ka. Napintas a Diana. At ako maibagakkan ka. Anya day ta, Agusto. Saan ka nga tanga agungat? Anya ngamin ayati ibagam. Ay, kuha ngamin, napintas a Diana. Agayatak launay kan ka. Ha? Agbayso? Wen, napintas a Diana. Saan ka kadi nga agungat? Kwa, Agusto. Uray ibagbagada nga dakurkurang mo. Ngam para kanyak, awan mo ti makitak amadi nga aramid mo. Managtulong ka, kan nagagat ka. Katkaskan ka ti kayat ko alalaki. No kasta, kayat nakmag. Ha? Agasawatan. Ay, saan tapay nga agasawa Ado pa'y dagiti kayat ko nga isurukan ka. Tapno saan da nga ibaga nga dakurkurang mo. Nakasagana ka kadi amang tungpal no anyaman dagiti isurukan ka? Napintas a Diana. Amukmut sa anak nga isuro iti kalukwan, tanasingpet ka. Agpaiso ka de, ti ibagbagan ni Agusto asinong bata mon, Diana. Agpaiso, nana. Ay nabalasang ko. Imbagman, taada ka ang mga yat iti anak ko. Anusam kumaa, takasla inuubing, matigargaraw ti anak ko. Saan kayo ang madanagan? Ta isurok no anya dagiti rumbang abaliwan na nga style na, nana. Ala, balasang ko. Isurom no anya ti pagsayaatan na. Kat adda aklaeng dito ya katulungam. Alalayan kayo, aging ga akabailakpay. Agyamanak no kastan, hana. Amok matkit di anasingpet ni Agosto. Managtulong. Kat day tati may saan nakatinagan tiriknak kan kuana. Naimbag nga aldaw mau kaanakan. Nay, si kamot gaya mangkal. Agtukaw ka Ay, napariir dito'y papagapagtugtugawa ba? Unang kal, mayat ti agpalamiis ditoy. Ay, nadamag ko. Asinong bata na kamutgaya man ni Diana. Ay, unang kal. Agasawa kaming taon. Ay, kitsay-saya atem nga ron ati agargaraw mo. Nasaya at matigaraw ko. Day tamat ti amok angkal. Ay, kit nasaya at ano kasta. Saan mo nga ipalpalubos nga awagan da ka iti adda kurkurang na. Ni Julio laeng mo ti mangibagbaga akanayon kanyak iti kastangkal.
Apay, adda kurkurang mo aya. Awan mo ti amo kakurang ko, angkal. Kompleto akmat. Isaw asaan mo nga ipalubaw nga awagan da ka, ti adda kurkurang na. Way? Ay, won, angkal. Nasaya at may tanaranaan ka dito eh. Nagdakkal na tao. Apay ka day, Hulyaw. Biliba magking kanya. Sinumbatan na ka ni Diana. Kahit ada kurkurang mo. Marmarwam ka namang pababain kanyak. Ha? Apay ka na ayon mo nga ibagbaga nga dakurkurang ko. Wano saan, dakila tao, kunkunam. Kagpaiso, Mike. Kita ang tabagin ma. Siyempre, kasapulak ti mangan iti ado. Tanadagsan ti trabaho. Sana kasken ka nga awan trabaho. Aginumlaang ti amom nga ramidag. Kita ang mantabagim. Kat kaskalapilat. Ala, agawit ka kidin. Tada sumunga da bagyaw. Amangan no itayab na ka ti angin. Wano saan, agi sabikil ka iti bato. Tapno di ka maitayab. Anyati ko na. Talagang ada kurkurang mo niya. Apay ngay, agtapis ka matan. Ha? Nagdakkelak. Idinto ta nagbasit ka. Ngam tapisan na. Hindi ka lang nagbutangan. Danugan ka man laangan. Adik ko. Natukol sa tisikot ko. Talagang ada kurkurang mo. Maminsan pa'y nga ulitin nga dakurkurang ko. Tatukkulak ta sikat mo. Anya, ay ditakan. Ha? Timarayan. Takrut ka magkayam. Apay akinabil mo ni Julio. Isumati mo na ng kabil kanyak nanang. Bimali sa klaang. Liklikam ti makiriri, anak ko. Jakmat mabali na palabsan ti inaramid na kanyak ananang. Kan inaramid ko dayay. Tapno di nakton awagan ni ti adda kurkurang na. Mala, ngam, saan ka nga agkabkabil? No saan nga isuda ti umuna amang kabil kan kawan? Uwan nanang, amok daytan. Anya laki dain. Saan tayo nga aguyaw? Wano mang pabay ni tipada tayo ataaw no nakarkarumay ti pakadilawan tayaw. Kitaan tayo nga umuna ti bagbagi tayaw. Sakbay at isabali ataaw. Anya laki dain. Papagayaw. Ditan tinagpatinggaan ti may sapay aparak. Dito'y drama tayaw. Anya laki dain. Insurat ni Miss Grace. Isagsagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kabay, itingkay, manang tarabay.